Урал юлға сыҡҡан ти. Бара торғас бер саҡта бер һылыу күл күргән ти. Ошо күлдең өҫтөндә тирәләй ҡош йыйналған, бөтә төҫкә биҙәлгән бер һылыу ҡош йөҙгәнен Урал айыра күргән ти. Урал йола белмәгәс, ҡошҡа туры уҡталғас, ҡош Уралдан һиҫкәнгән, осмаҡ булып ынтылған. Урал барып тотҡан һуң, тотоп ҡулға алған һуң. Урал ҡошто күтәреп, ҡырға сығып барғанда, теләгем булды тигәндә, ҡош кешеләй һөйләшкәс, Урал таңға ҡалған ти. Күҙең йомоп, күрмәй тор. Ҡулың алып ҡанаттан, һис еремдән тотмай тор. Тигәс Урал уйланған, ҡош әйткәнде тыңлаған. Егет, күҙең ас инде. Тигәс Урал ҡараһа, мин бер саҡта ҡыҙ инем. Дейеүҙәрҙән ҡастым мин. Бер ҡош булып остом мин. Һис бер кеше тапмаҫлыҡ, килеп аяҡ баҫмаҫлыҡ ошо күлгә төштөм мин. Ай, һылыу ҡыҙ, һылыу ҡыҙ, ысынлап та ҡош булһаң, ҡыҙға юрый әйләнһәң, һине алып ҡайтайым. Үҙем белгән һарайға һине илтеп бирәйем. Урал шулай тигән ти, ҡыҙ ҙа быға күнгән ти. Бергә китмәк булған ти.